Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bah, mana macam pula ini? Aku minum sendirian. Nanti kalau aku mabuk berat, yang ada aku disangka orang gila. Wah, ada Tolai. Hei Silai, dari mana kau? Sini dulu, bah. Kita minum-minum ria. Buset, kayak orang Batak gue dipanggil Silai. Maung, tumben lu baru kelihatan. Dari mana aja lu? Kemarin aku pulang kampung, Lai. Urus kebun kangkung orang tua aku. Ini aku bawa oleh-oleh dari kampung. Apaan ini? Kok baunya kecut-kecut, Ung? Air kobokan ini ya, lu bawa? Bah, sembarangan kali kau kalau bicara. Ini minuman legendaris asli kampungku. Kalau kau minum ini, kau bisa melihat bidadari tidak pakai baju, Lai. Ah, nggoro lu. Masa ada? Wah, gini, bidadari nggak pakai baju. Ya sudah, kau coba dulu, baru kau bicara, si Tolai. Tapi mabuk kagak ini? Ntar mabuk lagi ah. Ah, banyak omong kau. Sudah minum saja, biar kau tahu. Iya udah. Buset, minuman apaan ini? Pahit-pahit engas. Sopel ini ya, lu campur air. Sengsalia hong, waseng samayong. Wow. Wah, kebetulan ada kau. Hei Kandar, sini dulu kau. Kita minum-minum biar suara kau tambah bagus. Wah, boleh juga itu. Minuman apa nih tuh, Bang Maung? Sudah, kau cicip saja dulu biar kau paham kalau hidup ini indah. Oke, siap. Mabok lagi, ah, mabok lagi, yeah. Suara gue enak amat ini ya, kalau kagak ada yang denger. Lah, lampu bohlam udah terang aja siang-siang. Silau, men. Buset. Jadi pipinya gua kempesin ini dia. Lah, muka lu ngapa, Lai? Merah begitu, kayak pantat babon. Kak. Apa lu kata? Pala gede. Gua lagi menikmati hidup, tau kagak lu? Lah, emang kemarin-kemarin lu mati apa? Wah, iya ya. Tapi ngomong-ngomong, gua ganteng kagak sih? Ya, dan lah. Lu mabuk kapan sih? Lai, Lai. Emang masih zaman apa? Mabuk-mabukan? Lah, siapa yang mabuk sih? Gue cuma minum air legendaris doang dari Bang Maung yang baik hati dan tidak sombong serta suka ngabisin tabungan. Legendaris mata lu. Mas ada minuman legendaris bikin mabuk? Mabuk kecubung kali lu ya? Apa mabuk baygon lu? Bodoh amat ah. Emang gue pikirin. Yang penting gue happy. Awas ah, gue mau lewat. Lah, lewat-lewat aja. Emang gue larang apa? Mabok lagi. Ya, ah, meden. Mabok Meden, meden. lagi. Tapi Yeah. ngomong-ngomong, era apaan ya legendaris? Ya, paling juga gingseng kalau agak tangkur. Aku adalah anak siluman, selalu riang serta gembira. Shalala, la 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 la, shalala, la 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 la. Ah, tapi sampai sekarang gue kagak gembira-gembira. Goro itu lagu. Wah, kakak. Lah, bocah ngapain nih kagak diantap banget ya? Kau, lu ngapa lagi nyanyi-nyanyi? Kagak jelas lu. Lah, kok lu tahu, Ing, gue lagi nyanyi? Kan gue nyanyi dalam hati tadi. Lah, bocah kagak diantap amat ini dia ya. Emang tadi dia nyanyi suaranya sembiar banget kayak kaleng rombeng. Kau, muka lu ngapa tuh? Merah banget kayak partai banteng. Hah? Banteng? Lu aja kali sama tembok. Buset dah. Bocah ngeselin amat ini dia ya. Tompel hologram, lu mabok ya? Mabok? Lu aja kali mabok sama banteng. Wah, kakak. Udah ah, gue pengen melayang-layang dulu. Dadah toing, gue terbang. Lah, bocah stres kali ya? Ngapain itu dia, Ing? Kayak orang gila. Lah, ah udah, gue juga bingung. Jangan-jangan dia mabuk janda, Ing. Kalau mabuk janda mah ada jandanya, Wer. Ini kan kagak ada jandanya. Kata gue sih dia stres ini, kagak punya nasi di rumah. Jadi begitu dah, biar dia ada yang ngasih nasi. Buset, parah amat tuh kauk. Minta nasi sampai begitu. Udah ngapa jadi ngomongin kauk? Udah ini bagaimana bisnis kita? Bisnis apa, Ning? Tadi kan lu janji katanya mau minjemin duit gue cepet ke Depok. Itu mah bukan bisnis, tapi morotin lo. Ingat, Wer, janji itu hutang. Mau lu masuk neraka gara-gara hutang janji sama gua? Aw ah, begitu mulu ngancamnya lu. Wah, pas sekali ada pemuda-pemudi. Ini minumanku tinggal sedikit, bah. Ini habiskan saja. Buset dah, pantesan kau ngoceh-ngoceh aja. Ternyata lu cekokin minuman, Mang. Ingat umur, Mang. Ah, jangan sok suci kau. Seperti kera sakti. Dunia ini singkat, kawan. Nikmati dan bawa happy saja, kawan. Wah, Mang Maung, jangan mengotori pemuda-pemuda dong. Harusnya sebagai yang tuaan, Mang Maung ngasih contoh yang baik-baik. Kurang baik apa aku? Minumanku kasih gratis. Biar kita happy-happy bersama. Lupakan hutangmu, lupakan masalahmu. Mari bersenang-senang denganku. Emang kalau minum bisa lupa sama hutang, Mang? Jangankan hutangmu, kerungkadanmu juga bisa terlupakan. Lah, boleh tuh. Lah, jangan, Ing. Mau lu gue pecat jadi temen gua? Walaupun kita kagak wangi, yang penting jangan bau, Ing. Ingat kata Bung Haji Rhoma Irama, jika kau bermau-maukan, maka sungguh terlalu. Ah, jangan sok suci kau bibir kebau. Aku saja melihat bibirmu sudah mabuk. Hah. Ada apa ini ribut-ribut? Seperti ibu-ibu sedang gibah. Pas banget ada Pak Ustad. Memangnya Nado Air mau bagi duit saya? Bukan, Tad. Jadi ini Bang Maung mabuk-mabukan, Tad. Terus kita disuruh mabuk juga. Kira-kira pendapat Pak Ustad gimana? Kalau pendapatan saya, sehari kalau rame 50.000. Kalau sepi bisa 2 juta sehari. Ya begitulah sekiranya. Buset, ngapa jadi pendapatan? Maksud saya, kalau mabuk-mabukan gimana? Oh maaf, saya hilap. Menurut lagu Nasy Daryah, bermabuk-mabukan dan menghisap ganja, itu semua merusak jiwa. Wahai kaum generasi muda, janganlah sampai asik terlena. Bermabuk-mabukan dan menghisap ganja, itu semua merusak jiwa. Jadi kalau ada pemuda yang bermabuk-mabukan, sesungguhnya ialah pemuda-pemuda yang tersesat. Sungguh tersesat. Ya, begitulah sekiranya. Tuh, Mang Maung dengerin. Barang siapa yang bermabuk-mabukan, sesungguhnya dia sedang tersesat. Ah, banyak bicara kalian. Ya sudah, kalau kalian tidak mau bersenang-senang, biar aku saja yang menikmatinya. Mabuk lagi, tidur lagi. Mabuk lagi, tidur lagi. Mabuk, tidur lagi. Sesat mah, jangan ngajak-ngajak Bang Maung. Kalau janda baru udah boleh ngajak-ngajak. Kak. Saya juga mau janda. Maksud saya, janda memang menggoda. Makasih ya Tat, udah dinasehatin kita. Iya, sama-sama. Sebagai ustadz pembawa berkah, memang harus seperti itu demi kebaikan umat. Sebenarnya saya hanya menyanyikan lagu Nasy Daryah. Sungguh tertolong. Berhubung ada Nadoer di sini. Lah, terus ngapa Tat? Agar tidak ada dusta di antara kita. Bolehkah saya pinjam uang 1 juta? Lah, banyak amat Tat 1 juta. Saya butuh uang 1 juta untuk bertahan hidup 1 bulan, Nadoer. Apakah Nadoer tega dengan ustadz pembawa berkah? Barang siapa yang mau berbagi maka dia sedang berbagi-bagi. Kagak ada Tat 1 juta, 100 ada nih. Nadoer pikir saya berjualan, lagi ditawar-tawar. Tapi tidak apa-apa, 100 juga yang penting duit. Lumayan buat beli mie Sakura sekardus. Nih Tat, gak usah diganti. Udah buat Pak Ustadz aja, mumpung saya lagi baik. Terima kasih Nadoer. Kebaikan akan dibalas dengan kebaikan-kebaikan yang lainnya. Dan keburukan pun akan dibalas dengan keburukan-keburukan lainnya. Wih, mantap Tat kata-katanya. Ya, saya baca tulisan itu. Sungguh tersesat.